Tripura has to what tamo haino haida fake nai manai khunai khui thonjak ma kalaikha wai malkhung kolok bathakthaio thike rider chayate kop sirap yak tun khlaijakai tongkha wanana kare wan sugui jirania malkhung kolok bathakthaini ulo tabuk hinke Agulini badargat malkhung kolok bathakthaio wanama singchake charchisa drum mankha shawi mankha o drum bisingo rasai racha rang marini slai kabangni kop sirap tongo hinai sungmung achaikha ashuk kabangma bahaike hasteo sokbaikha Agulini badargat malkhung kolok bathakthaio rakhe naijomui torijaka charchisa drum o drum rokno naikoli tonika Assam Rifles naimathangro te custom officers ro kok thumjakragai shawiman kha phatar hasteni malkhung kolok te tubujakma o drum bisingo tongo burung kok sira aborokni hati morokma rasai racha rang marini slaibo kobang ni shawiman kha haipano o kokno tabuk sakjarate naimathangro mungsaphare khok thengmani nokjagya ko jotori slai ko kotor ungkha tobung asuk kabakma feknai manai kubi no hasteo sokpayo hike intelligence surveillance ro boro tamo khlai tongai shawi mandria bahike malkhung kolokte hakia shukabangma lamchayate hasteo hapsani mankha oboni ukluko mongsase kotor khik thonjagra tong sungmungo kalaika khosate kalayo oboni slai sikangbo haino jirania malkhung kolok bathakthaio burung raide chayate kop sirap manmani tabuk bai hinke waini burung manmani ulo kerong raja bai naikol mungote ei sungmungbo ajaina ni kengkha tabuk hastini lukurokni mokol kailaiza naimuthangokni bukhatte tamo yatrisheno o dramno haste tubunai shabo eba shaboro kerungjak rokni sakabo tamo maja bejakno oboni firokmung tabuk jotoni slai nangkukmani Bureau Report News Now